poète solitaire dans la ville endormie. Il n'y a pas si longtemps au Québec, là où dorment des loups solitaires, les étoiles se sont éteintes, la lune a disparu, pollution d'un Occident sans concession. Des meutes humaines ont hurlé dans la nuit le danger prévisible de devenir sédentaire, inuits nomades fuyant le froid cabossé par la fente de leur mode de vie en perdition. L'un d'eux, un artiste, s'est exilé pour échapper au cauchemar d'un ciel cimetière. Mais partout, la voûte stellaire n'est plus que noirceur de technologies en furie. Il est le témoin, poète qui accueille puis enterre ses alexandrins sans une prière, poème réminiscence des origines, lorsqu'il écrivait au soleil après lui avoir souri. Maintenant, il murmure des phrases qui sonnent sans intensité, sans délicatesse, forgeant le cercueil de sa lune invisible qui n'est plus qu'amalgame avec la nuit. Ce soir, il pressent la mort et essuie la suie tombée du ciel qui suinte sans cesse. Il erre sillonnant le parc des drones pour cibler les engins et taguer son ennui. Il est temps que la ville et son cri-cri dans son tempo métronome s'éveillent. Le poète clochard doit disparaître, mais pas de toi pour l'inuit qui vit sous le pont. Être à l'heure au rendez-vous avec la kermesse de ses terreurs sans sommeil. Il a peur de ne pouvoir finir son ultime poème, plus de force pour faire front. Scrutant le sol, calculant, cherchant une pièce, un billet pour boire un café, se réchauffer. Le poète clochard doit disparaître, mais pas de toi. Alors machinalement, il lève les yeux, voit l'heure sur l'horloge qui indique la date du jour. Il pensait, j'ai rendez-vous avec la mort qui n'a plus qu'à passer, mais par sérendipité, il voit que l'horloge avance de 24 heures. Il a le temps d'écrire sa rime avec toujours. Il se glisse dans son carton, pas très kitsch, à même le sol. Sans fausse note, il finit pour Wiki l'hypertexte qu'il écrit. Il fait des liens pour jouer, numérique qui isole. Il a juste dit « reset » quand la faucheuse l'a pris. Les lampadaires aériens sur Terre se sont allumés. La planète a condamné et exécuté, comme d'habitude, l'arc-en-ciel aux couleurs éternellement sublimées d'un poète clochard faisant rimer espace et zénitude. Sous un pont, une femme violoniste compose, elle a le virus, pour un poème trouvé sous un carton, mélodie pour Stradivarius. Elle lit comment dans une ville un artiste, un poète sans histoire, a désiré soulager l'angoisse des citoyens d'une nuit noire. La femme se déconnecte, saisit un violon et met une musique pour les citoyens, copie conforme des bip bip d'une planète technologique. Au-delà du ciel, la ville numérique sera la mémoire du recueil qu'elle compose pour un poète envolé sans bravo, auquel elle murmure « Dis-moi 10 mots que je t'accueille ».